Muaj zaub ntau kawg na. Kim tiag tiag, npua tag li lawm, tsis muaj npua lawm na. Npua kim dhau lawm. Tshuav ib co loj no xwb yom. Mus no npaum mis os. Cov me lab tas, ib lab tom no ib leeg no na. Thaum cov hnub no neeg siv heev dhau lawv muab yuav tas na. Xaus, npua coob kawg npua. Cov no ces tib co lab pais thiab, lab pais rau ob lab peb lab ntawd xwb na, tib co npua kim kim xwb, yuav tsis tau lawm. Yog coj mus ib khoom ces tsis lab tsi na. Lab tiam sis nyiaj mas tham qhau ho mej pub xwb na. Ho mej pub mas nees. Tus no puas yuav coj rau. Tus no tus muam, tus tos no. Lab xoom a, kaum xees no. Tus lub thiab li mas xaub xaub li na. Thais lus mas me. Npua loj tiag, tej tus no zoo noj tshoob tiag tiag. Mis tos tos as. Tuaj npaj nkaj xim hub xwb na. Nyais no, cov li tsis doos nrai lawm. Mis tau kaum xees los mas. Lab neej. Tom ni na. Tos tos mas tus ni, tos tos mas. Txiv saib tus no koj puas yuav tus no? Saib tus no yug zog. Ua fwm tau li los. Ho mus mej pub xwb na. Mas npaj nkaj yuag zog na. Tus taw. Tus no ho ntxaug zog lawm tiam sis. Tus nrad yog tus las, tus nrad mas lawv sam lawm ntag tus nrad. Puas yog? Ces yuav tus sam na. Lub nkuaj tod tib co loj xwb yom. Tam no tib co loj tiag. Seb niag, seb tom no koj noog puas laib cov. Tom no tib co loj loj xwb, tom no no yom. Tom no npua loj thiab, tib co npua es hais tib co kim. Npua diam koj, npua diam koj. Yog hais muaj ni na. Tsuas muaj wb no npau au na. Hu dua lawv lawv ho cas. Tus ni mas tus tos no. Khais thab dais. Tus ni toi no. Mas tseem lub neej. Mus lawm no, ua mis tau noj. Nplog mas tuaj txog ntawd mas sib tw hais kom yuav npua. Dab mas tsis muaj kom thiab li. Lab ib, lab ib os. Ib lab, ib lab ib no. Ub, tim cov los nag na. Ib yav mus ib tsev os. Ib lab ib os. Tsis muaj cov me lawm lub sij hawm no. Tshuav ib tug ib lab ntawd tab sis yog maum. Tus muam tus txiv los nyaj tsis caa kav os. Txiv los no loj heev. Yog li mas wb yuav tau nkaum me me na. Seb koj yuav tus twg. Tus nws muag tus no. Tau qhais tus ni as. Npaj koj, li ntawd tej zaum seb yus nyob ntawm yus xaiv puas zoo tsis zoo los kawg yuav tus txiv, tus qaub tus las. Yog tias ua kho txiv neej mas yuav tus ntawd tod. Seb puas los yuav tus nws hais no, tus no. Tus no yeej ib nyuag ntxaug zog cov hauv no. Puv zog. Tsis noj ntag, siv hnub no lawm, seb yus puas toob kas yuav thiab, yuav thiab yuav. Lawv yug npua zaws li, sawv ntxov no los nag thiab xyov cas mus txog tsev lawm. Los nag thiab, tis zaum los nag loj kawg li. Hnub no nyob los xaus no los nag na yom, hnub no ces yog ib hnub ntuj phem tshaj plaws na cov kwv tij. Ntuj ces yog phem tshaj plaws.